Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadzal yawmal mubarak. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Para jemaah Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dari atas mimbar ini saya ingin mengajak kepada seluruh jemaah, khususnya khatib secara pribadi, untuk selalu meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa kepadanya. Sebagaimana firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah haqqa tuqatihi, sebenar-benarnya takwa kepadanya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kalian wafat dalam keadaan kecuali dalam keadaan Islam. Para jamaah rahimakumullah, selain kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah, seyogianya sepantasnya kita juga meningkatkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena hari ini Allah masih memberikan kesehatan lahiran wa batinan, atau secara lahir walaupun tidak secara batin, tapi Allah masih langkahkan kita hadir di majlis, di tempat masjid ini untuk melaksanakan solat berjamaah. Atau zahir tidak sehat tapi batin sehat, tapi kita masih pun diundang oleh Allah sampai ke masjid ini. Banyak sekali orang-orang yang sehat secara zahir dan batin, tapi mereka karena tidak diundang, mereka lebih nyaman bersama keluarganya, berjalan-jalan, menonton televisi, ataupun dia tidur di tempat masing-masing, ataupun nongkrong di mana dia berada hari ini. Dan alhamdulillah, ini merupakan nikmat yang luar biasa, karena kita masih bisa diberikan kesempatan oleh Allah hadir ke masjid tercinta ini. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara yang perlu kita tambahkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan talafuz alhamdulillah. Di dalam hati kita hari ini masih bersemayam kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kalimat yang mahal sekali. Antara kalimat la ilaha illallah dan kalimat alhamdulillah tidak bisa kita pisahkan. Di dalam kitab Tanqihul Qaul dikatakan, afdal dzikri la ilaha illallah wa afdalud du'a alhamdulillah. Zikir yang terbaik, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah kalimat la ilaha illallah. Tidak ada zikir yang menyamai dengan kalimat ini. Ini adalah zikir yang terbaik, karena di dalam kalimat la ilaha illallah menolak Tuhan-Tuhan, kemudian mengesahkan dengan kalimat illallah, tiada Tuhan kecuali Allah semata. Kalimat la ilaha illallah adalah kalimat zikir yang memutuskan kita daripada kesombongan, yang memutuskan kita daripada menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kalimat doa yang paling terbaik adalah alhamdulillah. Orang-orang ketika meminta hajat-hajatnya, mereka semua meminta kepada Allah dengan doa.
agar apa-apa yang diminta dicapai, diberikan oleh Allah hajat-hajatnya, mereka berdoa. Dan doa-doa itu meliputi di dalam kalimat alhamdulillah. Dengan mengucapkan alhamdulillah, sama saja kita berdoa kepada Allah dan memohon hajat-hajatnya. Karena sejatinya kalimat alhamdulillah ini, kita semua mensyukuri atas nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Dan janjinya Allah, ketika kita pandai bersyukur, maka oleh Allah Subhanahu wa ta'ala ditambahkan kenikmatan-kenikmatannya. Hari ini kita bersyukur tiada lain maksudnya kecuali kalau Allah berikan kesehatan, Allah tambahkan sehatnya, Allah tambahkan umurnya. Kalau Allah berikan harta melimpah, Allah tambahkan hartanya dan berkahi hartanya, sehingga yang mengundang daripada harta itu ridhonya Allah, bukan murkanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, menarik sekali dalam pembahasan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dalam kitab Tanqihul Qaul. Al-Imam Kafahani mengatakan inna mulazama, barang siapa yang konsisten, continue ala zikriha, terhadap zikir kalimat la ilaha illallah inda dukhulil manzil, ketika dia masuk ke rumah, masuk ke tempat-tempatnya dia, apa kata beliau, tanfil faqra, maka kefakiran-kefakiran yang ada di dalam dirinya dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang paling menarik adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qala kulla yaumin", barang siapa yang membaca tiap hari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah mi'ata marrat, 100 kali. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Jaa yaumal qiyamah, dia datang di hari kiamat nanti, wa wajhuhu kal qamari lailatul badr, dia datang di hari kiamat nanti dalam keadaan wajahnya bersinar seperti sinarnya rembulan. Kita tahu ketika di padang mahsyar nanti kita akan dibangkitkan oleh Allah, bermacam-macam wajah itu nampak, ada yang musam, ada yang hitam, dan ada yang bercahaya. Kalau kita ingin wajah kita ketika dibangkitkan oleh Allah dalam keadaan bersinar, maka bacalah setidaknya dalam sehari 100 kali. Allah Subhanahu wa ta'ala juga berfirman dalam hadis qudsinya, la ilaha illallah kalami, lafaz la ilaha illallah itu adalah firmanku, kata Allah dalam hadis qudsi, wa ana huwa, dan tiada Tuhan selain Allah, selain Tuhan Allah itu adalah saya, kata Allah. Man qalaha, barang siapa yang terbiasa mengucapkan la ilaha illallah, dakhala hisni, maka dia masuk ke dalam bentengku. Wa man dakhala hisni, dan barang siapa yang masuk ke dalam bentengku, amina min iqabi, maka dia selamat daripada siksaku, kata Allah. Kita sadar apa yang kita lakukan hari ini, mungkin kita rajin beribadah malam, mungkin kita rajin dalam bersedekah, tapi itu misteri untuk diterima di sisi Allah. Karena itu perbanyaklah kita sesuatu yang bisa menghindari daripada siksa-siksanya Allah. Di antara yang menyelamatkan kita, memberikan keamanan daripada siksanya adalah kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Semoga kita semua yang hadir di masjid ini oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dibebaskan dari kefakiran, fakir daripada dosa-dosa, fakir daripada harta. Kita semua ketika dipanggil tetap membawa kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dan penutup dalam hidup kita dengan penutup husnul khatimah. Aqulu qauli hadza wa astaghfiruhu innahu huwat tawwabur rahim. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faya ayuhan nas ittaqullah wa tubu ila Allah taubatan nasuha. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والولاء والوباء والطاعون وقرانا لبلادنا إندونيسيا خاصة ولسائر البلاد المؤمنين آمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالإحسان وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sawwu sufufakum fa inna taswita sufufi min iqamatis shalah. Lurus dan rapatkan saf dan menonaktifkan alat komunikasi. Salatu jami'ah rahimakumullah. Ilahi rabbi anta masudi wa radha qad'atini mahabbataka ma'rifatan wa rabbi nasmaka nasallu sallallahu alaihi wasallam min al-jannati wa salifan wa jum'ati wa salamatin wa ta'ala. Allahu Akbar. Alhamdulillah katsiran subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman wa shukran wa salatu wa shukran wa Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير الله أكبر سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر سبحان ربي الله أكبر رب اغفر وارحمنا وجبرنا وارفعنا وارزقنا وهدنا وعافنا الله أكبر سبحان ربنا وبحمده سبحان ربنا وبحمده الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد الله أكبر سبحان ربنا وبحمده سبحان ربنا وبحمده الله أكبر رب اغفر وارحمنا وجبرنا وارفعنا الله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله أكبر تحية وبركة الصلوات الطيبات لله تعالى السلام عليكم ورحمة الله السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب المحيا ومن من شر فتنة المسيح الدجال. السلام عليكم ورحمة الله. سلكت فوز الجنة. السلام عليكم ورحمة الله. سلكت الجنة. الحساب. الحمد لله.